АллахӀан бу хастам, суьпаллин хьоста. Дуьне АллахӀан ду. Ткъа цунна гергахь иза чуьркан тӀе мех а дац. Дика ду, ткъа хьан долахь хӀун ю? Ахь ма чӀогӀа сагатдо, массо а хӀума хьайн долуш санна. Цуьнан дуьхьа оьгӀаз а воьду хьо, цуьнан дуьхьа гергарло а леладо ахь, кара деача самукъадолу, карара даьлча гӀайгӀане хуьлу. АллахӀа шен метте охьа ма диллина иза. Ткъа цунна гергахь хӀумма а ма яц иза, цуьнан долахь а ду хьуна иза. Цхьаболчара-м баланашха дуьзина долу коьрта Ӏалашо йина цунах. Цунна моьтту шен ницкъаца бен рицкъ хир дац. И рицкъ-м хьо хьайн ненан кийрахь волуш дӀаяздина ма ду, декъна ма ду. АллахӀа ца дина иза йохк-эцарехь, гӀишлош ярехь, я банкаш чохь. АллахӀехь ду рицкъ. Стигалахь ду шун рицкъ а, чӀагӀо йинарг а. Цундела, хӀай хьоменарш, син паргӀат хилархьама дӀало дуьненан шен мах. Дог паргӀат а, синтеме а хир ду шу. Я АллахӀ, хӀара дуьне тхан коьрта Ӏалашо ма хилийта ахь.